Ukhamarakiwa. Taqikuna mayjarakiwa. Jumax mayak manq'asmasti, mayak manq'atax janipï ch'amanïkarakïtatix. Ukhamarakipï Tatitun sarnaqäwipanxa. Jumax iglesiar jutta, ukat jumax necesitaraktawa ist'aña, kunatixa Tatitun arupa. Yaqhipanaka domingokiraki juti. Jupanakat faltarakinipï. Domingo jutan ukaxa janipï ch'amanïkarakinitix. Yaqhipanakani domingo jutapktat janicha. Iglesian ukhamarakiwa. Walja cultonakawa, uka miércoles urusasa, culto oración jiwasas luraskaraktana. Ukhamarakiwa, ukham jupanakax hermanonakarakiwa, jupanakax qhispiyatarakiwa. Kawkharusa, jupanakax qhispiyatächixa hermanonakawa sasa. Kunastix jupanakax katuqapxi, iyawsañ ukat sarnaqañ munapxi Tatitun thakipana, ukharakiwa jiwasanakaxa yatiñasa. Janipï domingokamäkitix, miércolesamp ukhamäkarakitix. Miércolesax jutapxañamarakipï. Janipï ukax, ukham miércolesaki jutkarakismatix. Jan ukasti yaqha reunionanakax casados ukhamanakaraki utjaskarakix. Ukhamaraki waynanakasa. Ukhamaraki walja gruponaka ist'aña. Kunasti iglesiar jutätaxa, janipï chiqak jumax qhanachkaraktatix. Jan ukasti khititixa uka presentacionaki ukhamanakat jumax ist'arakismax. Ukapï yanapaskarakix. Kunawsatix jumax iglesian jan ukanak participta ukasti, janipï sum ist'añjamäkarakitix. Janiwa sums alimentaskarakismati. Jan sum manq'askäta kunjamanis janchimasti, ukasti debilitasxarakinipï, usuntxarakiwa. Ya kuna mä virus bacteria mä allkumanti ukax ratukipï usuntarakix, wali jan ch'aman ukham. Jumanakax ukham ratuk usuntasmax, jumar inasa wali hasta naktam jan ukat jayantarakta mä alli ukhama. Ukhama qullq gastapxaraktanpï, kunatixa farmaciar saras, doctorar saras ratuki, kuna inyección uchayasiñampi. Mä suma alli ukhampï sarnaqaraktana. Wali jach'axaya, ukhamanakaxa. Yaqhipanakax kuna jan walt'äwis jutpana, ni jupanakax jaltasipkarakiti jan ukasti. Yaqhipanakax wal usuntaraki. Kunatixa, a veces uka aka tiempo alli ukanaka thayarakipï, ukham ukatakpï jiwasaxa sarnaqaraktanax, uka thayanaka. Aka miércoles urusasti, jumanakax aka miércoles jutapxañamawa. Amén. Ist'iri Tatitun arupa. Domingon ist'xay sasa. Miércoles janiw sasa. Usuntätawa, usuntätawa. Usuntätawa. Ukat uka tentación ukuna jan lup'i, wali lup'iwinakas jumarux sarxatarakïtam. Yaqhipanakax trabajot misa, ratuk jalanipxaraki jumanakaxa, aka lugarar purinipxam, Tatitun arup ist'iri aka miércoles urasana. Ukhamarakiwa iglesian walja reunionanakawa utjarakiwa, participaskaña. Jichhürusti jiwasanakax ullararaktanwa, kunatix qillqata nayrïr libro Génesis. Kunatixa uka Babel torre siski alli ukatpï jiwasaxa ullararaktanxa. Jupanakasti mayakpï, jupanakaxa mayarukiwa sayt'apxäna, ukat uka Babel torre uk lurapxarakïna. Jupanakas utachapxarakiw uka. Uka alaxpacharkama puriñataki. Jupanakasti uka ladrillonaks lurapxarakïna. Jupanakax sapxarakïna. Jiwasaxa jach'a mark lurañäni, ukat uka torre jach'a lurañäni, ukat hasta kawki alaxpachkam puriñapkam sasa. Ukat mä suti uchañän sasa. Aka taqpachar iwanas ukax sartatañäni, ukata uka maya ajllt'asiñän sixay. Wali jach'apï jupanakax lurarakïnxa. Jupanakax may tantachasiñ munaraki, juntasiñ munix. Janiw jupanakax jaljtañ munapkiti, uka mayanak jakañän sasa. Ukhamarakiwaya, walja iglesianakawa, jupanakaxa kunsa, mayak sartañ munapxaraki, walja hermanonaka, ukhamaraki, kunsa munarakixa, jutañapataki, aka iglesiaru. Tatitur yupaychañataki, Tatituru yuspagarañataki. Yaqhipa ukpi munarakix, mä chuymak sarañän sasa ukhama. Ukhamarakip taqix munarakta, nayax ukhamarakpi munarakta. Munaraktanwa. Walja ilish, walja jutaspa aka ilish tuqirsa. Mä chuymaki. Tatituru arkañataki. Kunasa. Kunjams jiwasax mä chuymak sartsnax. Ukhamarakiwa kunjamatsa yaqhipanakax mayakiñ munapxtanxa. Jichha aka Babel torre allkhampaspa. Kunjamsa akaxa jupanaka lurapxänxa, mayaki. Wali jach'a, wali suma sixaya. Ukhamarakipi, walja iglesianakaraki, kuns munapxarakixa, mayakipi, mayaki, jall ukham. Mä jach'a iglesia, kipkaraki, wali suma. Uka iglesiar jut ukhamasti, kunas utjix, jach'achixay, wali sumaraki sasas. Uka lugarapax, wali sumarakis, wali jach'awa, ukan Tatitux utjpacha sall ukhampi amuyapxaraktanxa. Tatitur arkaska sall ukham, Tatitunar ist'itaniw sas, inas ukhamanakax lup'ipxaraksta. Kunasti iglesiar jutanixa, yaqhipanakax. Jupanakasti thaya, iglesiar jutkux kamsapxis. Kunas jumanaka purinipta ukax kunjams jumanaka amuyasiptax. Akan mä thayarakipi iglesiasax, mä thayaxaya. Janipi jiwasax, uka calefacción ukanïkaraktanti, mä inas thayarakichi. Ukatpi janchinakirakipi ukax. Janipi kunjama uñjkiti ukhamäkarakitix. Jiwasanakpach aruskipasasa. Jumanakax uk uñjasax kunjamsa amuyapxarakisma. Nayaxa iglesianakar nax sarask visitir ukan mayjarakipi. Jupanaka wali, y jupanakax sumpi katuqt'apxarakitux. Wali sumpi katuqt'apxitux. Na wali sumrakpi sinsirakta. Ukax walirakipi. Ukhamapachasa. Uka iglesiasti. Tatitu. Tatitu ukankaskara. Na ukpi jumanakampixa Tatitu ukha ullararaktanxa. Mayakiñpi munarakïnxa aka Torre Babel ukan. Ukham jupanakax alaxpachar puriñkamsa. Tatitux uñjañ munarakïna, kuns aka jaqinaka luraski sasa. Ukatpi uñjatasasti, uñjarakïna. Kuns uñjänxa. Jupanakasti maya uka torre lurañän sasa. Tatitu uñju, janiw Tatitu ukan utjkiti. Janiw Tatitun chuymapax ukan utjkiti. Uñjatarakiñäni, ullarañäni. Kimsaqal. Ukhamawa Tatitux Diosaxa taqi akapacharu anatatäna. Ukasi jupanakaxa uka marka lurañsa apanukupxarakïnwa. Uka chiqanwa Tatitux taqi jaqinakan parlawinakapxa mayjt'ayarakïn. Ukat chiqpacha jaqinakaxa aka uraqpachar ananukxäna, ukatwa uka chiqaxa Babel satäxi. Tatituxa uñjañ munarakïnwa. Kuns luraski aka jaqinakaxa uk uñjaskan, kuns lurasipkänxa. Jaqinaka kuns luraski. Wali jach'api jupanakax utachasipkarakïna. Uka wali suma jach'a. Wali sumarakipi uñch'taraki. Janiwa jupanakaxa ananukutañ munapkarakïnti mayjar mayjar, jan ukasti mayakiñ munapxänxa. Jupanakaxam wali jach' sum lurapxarakïna. Janiwa utjkarakïnti Tatitu ukana. Ukatpi taqi tuqiru apanukurakïna. Kipkakiraki. Ukhamaraki iglesiasasti. Inas mayaki, mayaru tukuyañ munarakstu. Waljanipi jiwasax tantachasiñ munaraktan. Kunjamats maya tukuyañ muntanxa iglesiaru. Ukat Uribawilljama. Wali jach'a suma, suma, uka yanaparakipï. Ukhamarakiwa. Wali suma. Janiw Tatitu ukan utjkäntixa. Tatitu kuns muni. Mä kunasa katuqaskasa Tatitun chuymapa. Ukat walja taqikunaw faltarakinicha. Ukhamarakiwa akar walja jaqirikipitarakixa. Tatituru arkaskasa. Ukanwa. Ukhamaraki janiwa, janipi uka sapakïkarakiti uñjäwixa. Tatitun arup qhanañchaskasa. Waljarakipi, suma jach'arakiwa. Tatitu utjitanich utjix ukan, janipi, inas wali jach'arakïchi. Uka suma luräwitarak ukhama, taqikun suma utjacht'at inas. Wali suma inasa, yaqhip iglesianaka wali jach'a, wali jan Tatitu ukankchisti. Chuymapanakan inas jupanak wal serviski, janiw pï chuymapan utjarakiti qhispiyasiña. Mä mara, phisqa mara, 10, 20, yasta, ni inaki jutaskarakanipi intintkarakitix. Kunatix Tatitun qhispiyasiñäki uka. Ukhamara, nax juchanït sas ukhamäkiski. Aka, sum inasa, jupax jiwxan uka kawkharus sarani. Infiernorupi sararakina. Ukham sirwiskasa. Ukhamaraki. Janipi walïkarakitix. Ukhamarakiwa sararakini. Ukat katuqapxarakini jupanakaxa, kunatixa, kunas jiwasatak walispaxa. Mayakiñ munix, walja jaqinakaraki ukapar invitasisipkarakixa. Ukhamarakiwa jupanakaxa uñjaskaraki. Ukhamarakiwa, uka lugaran jupanaka kunjamäsipkisa. Tatituwa, janipi ukan irnaqañ puyrkarakispatix. Kunastix iglesiar purinipx ukhasti. Uñjarakiwa. Kunjams jupanaka amuyixa. Ukhamar hermana, wali thayas, janjamaki Tatitun chuymapanikisa. Kunatsa jupanaka sumakix. Kunatsa akham akham luraspa sasa. Ukatsti, ukhama Tatituwa. Tatitu jan utjixa. Jan Tatitu jiwasan chuymasankixa. Janipi irnaqkarakispatix. Uka Torre Babel ukhasti. Maysa uñtaskasasti. Kunjamasa uka. Wali jach'axaya. Suma. Wali sumaraki. Kunjamas uñjañ munarakïna, jani kuns utjkitix. Ukatpi anatatan mayjar mayjaruraki. Kunas Tatituwa kunjamäñapasa, mä chuymanikïñapaw sasa. Jiwasasti mayakïñasawa, chuymasana. Tatituxa, Tatituw irnaqarakina. Ch'armasti ukhamarakiwa, ullaraskaraktanwa kunatix. Éxodo qillqat thaqtapxama. Éxodo qillqata 32. Ukhamarakipï kuns arsuskaraki. Uka Israel markasti. Uka monte Sinaí uka manq'ankaskarakina. Moisesax jupax apsunïn uksatxa. Jupax ukat uka monteru jupax makhatarakïn, Tatitu jawsarakïn. Qawqha urus ukankixa, uka monte Sinaí ukan Moisesaxa. Walja urusaraki. 40 uru 40 arum ukhaw. Ukham Tatitumpiskasasti. Jani kun luraskchi uka. Ukham pasxasasti, uka Israel markasti kamachansa. Jiwa. Moisesasti, jupax Egiptot apsunaykt ukasti. Jupax jakaskchan jakachi. Kunaskarakchas. Jupanaka amuyapxarakïna. Jan, jamaki walïkiti sas, kunapinpach uka amstana sas. Chax Dios nisittan si kunsis. Mä irpir jiwasax nisittan si. Ukan jupanax reclamaskas, uka Aarón ukaru. Juma utjiti. Mä uka qurin taqi kunanïtaw sas. Jupax ukat maythapisin uka qurichi, qullqichi, ayllukanak, jumax apanipxam sas. Ukat uka Israel markasti Moisesax jan saraqanki uka, jank'aki ukatxa, jupax inas jiyuxchi sasa jupanaka amuyapxarakïn. Ukat jupanakax, uka Israel ukansti, markan jupanakax, jan jiwasax khiti irpirinïtan ukatsti, kamacharakiñäni sasa. Kuns lursnax sasa. Jupax kutt'away munapxarakïna. Egiptor inas kutt'xaraksna sasa. Jan maysar, maysar sañapataki. Ukan, uka Aarón ukax lurarakïn kunsa. Kuns lurana. Uka jiwasan, wachtat lurañän sasa. Uka waka qall lurañän sasa. Ukaw irpstan sasa, jupaw wintistan sasa. Ukham waka qall lurapxarakïna. Uka waka qallusti, qurit lurata uka, janipi, janiw Tatitutäkiti, uka mä marjamakiw allkhama. Ukasti, janipi ukhamäxarakiti, jan uka Tatitusti q'alt uñtapxaraki. Aka Génesis ukhamarakipi, uka Babel torreki jall ukat parlarakix. Ukhamarakïn sipi, jupanakax mä chuymakiñ munapxaraki sasa. Janipi Tatitux uka mayan ukankaspati, janipi ukankaspati. Iglesiasan ukhamaraki. Inas jiwasan janchin uñjtanxa. Hermanaka. Jupanaka akar utachimuña. Maya. Hermanonak kamsas. Janipi Tatituxa. Janipi ukankanti. Wali piri ukax lurañarakix, pero janipi ukhama. Ukanak juma intintipxistat, janich intintipkarakistat. Ukha jumanak intintiptati. Janich sum explicaksma. Iglesiasasti, hermanonaka, kunsti jutapxixa, jiwasax necesitaraktana. Tatituk necesitana. Tatitu jiwasanakar yanapstani, yanapstani. Tatituwa yanapañapa. Mä chuymaki. Inas janchin jan puyrktanti. Juk'ak inas faltaskarakchi. Iglesiansti Tatituxa mä juntuki trabajarakinipi. Jupasti uka Tatitun munasiñapaxa jach'arurkipi sartana. Corean mä iglesia utjarakïna. Uka iglesiasti uka tiemponak wali jiltarakïna. Ukatsti uka tiempokirakiw. Uka mistuskarakïn, kunat hasta televisión uksan mistuskarakïn, uka iglesia tuqita wali problema sartarakïn. Jupasti, uka khitinakatix irnaqirinaka ukarux jupanakax kuns lurapxänxa, yaqha iglesiarux khitarakïn. Uka jupan iglesia, yaqha iglesiar khitaskasa. Jani kuns yatkit, kuns Bibliat yatkit. Yaqha kaspa ukham. Yaqha uka puriskasa. Nax katuqañ munta. Kunjams pastor. Jupax yatiqañ munchixaya, Tatitu khitan sasa ukham katuqi, kuns luri. Yatiqaskasa, katuqaskasa, Ukham qhanañchaskasa. Uka irnaqiristi. Janis kunyatkaspa, ukham wali inocentikaspa, jall ukhamakiw jupax purirakin. Kuntix yatichik, uk taqpi katuqarakixa. Uka pastor, ukham uñji kamsis, uka machaqa, sasaxa, kunjams jupax katuqixa. Wali sumäkaspas, wali inocente jall ukhampi katuqt'arakixa. Ist'aschixay sas, wali sum apax arkaraki sas. Alwaw purini, iglesiar participirtaraki, pastor, kuns yanapax, kuns necesitax sas. Ukham, hermano, ukhamakisti, kunjams jumanak uñjaptax. Wali suma hermano saptati. Ukatpi arkaskaraki, iglesiar arkaski. Wali espiritualaw sas. Pastora, ayna siskchit, pero jupax wali alwat utarak, ukat hasta culto limpiaraki, wali alwat hasta jupax culturux hasta yanapir utix. Ukat pasxasasti, jupax mä cargo churaraki. Wali suma chuymanis, ukat cargo churaskasasti. Jupax suna ukham diaconuchi, jupax irpichi, jall ukham. Mä cargonix ukas. Ukatpi jupax irnaqxarakixa. Kuns jupax uka, jupa yatichix. Mä cargoru purxix. Uka hermano, wali suma hermano ukax sas. Kuns jupax ukat yatichxixa. Janipi wali yatichxarakitixa. Akhama iglesia, akham chama jani walikit, ukakpi arsxaraki. Ukat kuns luraraki, jalktxarakipi. Q'al uka misma, uk apsxaraki. Iglesiapaki ukaru apxaraki. Ukhampi walja iglesianakar uk lurarakïnxa. Kunasatix wali sumapi janchin uñjatax. Jupax ist'asiwa, jupax ay, taqi chuymampiraki jupax, taqi kuns lurt'arak sas. Kunasatix Tatitun jan chuympa utjix, jani mä chuymakikiti. Uka janchikiw suma ukhamakikira. Aruntasirakiwa, wali suma hasta taqi kuns luri, taqi chuymampi sas. Kunasatix Tatitumpika kawks anqaktuñ manq'arupi uñjaraki. Janiw uka hermanox Tatitunkit sas. Ukhamaraki puriniraki iglesianakarux. Ukhampi explicasktanxa. Jiwasax katuqtan Tatitun munasiñapxa. Iglesian katuqaskasasti, jiwasanakaxa. Ni kuna problemas utjiti, kamachis. Kunjams jiwasar irpstu. Jupax uka kamacharakis, manaka, mä iglesia tuqit katuqtati, kunatix tuqiwinakinasa, uka jumanakar ratukiw, jumanakaruxa qhanstay uka, jumanich katuqapkarakta jumanaka uka. Tuqinak katuqapxaraktati. Amparaytapxama. Nax kunta qhispiyataxta ukax. Nax pastorat, nar tuqit, misionerat. Uka khitin iglesian kunakanax wali tuqita uñjastasä. Tuqit uñjasiptati. Ata. Sí, pues. Khititix jan tuqitak ampar luqtapxam. Pastor mision. Janiw na tuqitakt sas. Juma taqi kunt katuqta. Cuando tuqi. Janiw jumanakar, na uk'ak tuqipxsma. Seminaristan iglesianakap kunakar tuqipta. Kunas jumana tuqipxsmasti. Kuna horas. Jani amtaskti. Ukhamarakiw aka iglesiar purisinkasasti. Iglesiana jutarakiw. Kunasa. Tatitu akanki. Tatitu jiwasampïskaraki. Kunas purininixa. Tuqiwix purinipininiw. Tatitun Iglesiapan. Jiwasan ukhamar. Janipi wali sum jakarakiñänti. Walja jan walt'äwinakapi purinirak. Tatitu irnaqarakiwan chuymasana. Arrepentisiñapataki. Kunasatix kamsis jupax. Kuna jan walt'äwis purix, wal jupax sufriraki. Tatituw irnaqaskaraki. Naruw yatichañ munit Tatituxa sas. Kipkarakiwa. Iglesian ukhamarakiwa. Jumanakax qhispiyatapta. Iglesiar jutapxta jumanakax kunjams parltan. Tatitux kunjams jaki akana jiwasampi. Jiwasax katuqañäniwa. Tatitun purininiwa. Kunas purinini? Uka tuqiwi. Uka tuqiwi jumanakax katuqañ munaptati. Gustaptam tukax jumanakaru. Janjamaki intintipktati. Uka tuqiwi jumanakax katuqaptati. Iglesia tuqit jumanakax katuqapxtat, pastor tuqits, misionero tuqitsa. Puripxtamti. Tuqiwipi purinirakix. Mar gustamta, janich gustamxa. Gustaptamta, janich gustaptam. Janiw jumanakax sum intintipktati. Kamsañ mun. Janiw tuqiwi jumanakar gustapkar mun. Wawasipkta, baby. Wali wawasipkta. Ukhamarakipi. Walxarakiwa. Ukham, jumanakax qhispiyatapta ukat jutapxarak. Jak'achasiñ muna. Pastorar jak'achasiñ janiw munapkaraktati. Wa seminaristar jak'achastati. Seminaristar jak'achastati, jan uka asxartach jak'achasiñ. Jumax Tatitu, uka Tatitun pastorapxarakinipi evangelista. Juma asxartati. Janipi. Jumax sartatix. Uka zonamar jumax jak'achastati. Uka ya apnaqki ukaru. Jumax khathattach. Jumax asxartach arsuñ uka irpirimarux. O, janipi. Pastor jak'achasiñ. Jupanaka asxarapxarak. Jupa iskapxañ munarakix. Uñjapki ukhax. Wa, janjampi walikitix. Kunats uka pasixa, iglesiana. Tatitun sirvupasti tuqirakipi. Tuqirakiwa. Ukat axsari. Iglesiasa ukhama jutaraki. Uka janchinsa. Uñjaptaxayancha. Janipi kuna, wali sumaxay. Wali sumu. Jani kunas paltkiti. Iglesiansti. Sartix. Mä kark churi. Iglesian mä kark churi. Janchin wali sumaxaya. Taqi kun mä kark churaptama. Juma kunjams uñjta amuyarakta. Janipi taqisa. Taqpachas. Uka hermano wali suma qhamarakiwa. Iglesia. Janipi mä kark churkiti. Uñjarakiwa. Khitirus uñji. Mä kark churi. Khitirus. Inas paltaskchi. Inas paltaskchi. Kuns uñji. Tatituw irnaq aka hermanomp sasa. Janiw nara wali ukarktipani walikit sasa. Tatitu jupampi irnaqi. Tatitu jupampiski. Ukat mä chuymamp Tatitumpisti. Tatitupï munaraki. Janiw nar janchin aka hermano narux gustkitut sasa. Pero jupasti Tatituniwa chuymapamp ukat mä chuymakiraki. Naru gustitu khayri hermano na janchin, jupa churraskunak churitu. Wal pasaje churarakit. Na janchin walpi sum uñjaraktx amuyaraktx jupatakix. Gustuxapi. Kuns uñjtx. Tatituwan utjiti. Janiw Tatitu utjiti. Tatituwan irnaqkiti. Ukham suma jaqikipxarakiw. Tatitunthi kunjams jupax sartaspa. Uka iglesiasti? Janchinsti? Sum jupaxa arkaraki. Janipi Tatitun chumputi, ukatpi q'al ukax t'unantarakix. Maysarupi uka miembropanaks apxawaraki. Wal jach'api sartaraki. Waljapi, waljanixarakïnpi uka iglesianxa, wal jach'api sartxarakïnxa. Iglesiasti jutarakiwa. Wali sum janchin jiwasax mä kark churtan aka iglesiansti. Churtanpi. Wali sumjamapi. Uka kark churtan ukat kamachtansi jiwasax. Reunión kamstansi. Mä wali sumätaw sistanti. Tatitun irnaqkiti. Janiw mä intiktati, kunatsan intit. Nax ofrendaskarakta, diezmaskarakta. Uka reunionnakar jutaskarakta. Wal chuymapan irnaqkiti, kunatsa. Intintinti ancha intintin. Tatituniw mantrawkit. Intintinti ancha intintin. Na kunra lurts. Lunthat iglesia. Nax janich wal lurkta iglesia. Ni kuns lurt nax siwa. Kunas orgullosotxa. Nax ofrendaskarakta, sum serviskarakta. Nayasti. Sum lurarakta. Kunrama jan wal lurt. Kuns jan walir. Kunas mistuñapa. Kunas. Sumaki jupan, mä jan walt'äwinakani mistkitix. Intintipxtat hermanonaka. Kunati fariseonaka jak'achasin Jesusar kusti. Jesusa kamsansa uka fariseonakarux. Jumanakasti uka katarinakapxtawa sas. Uka fariseonaka Jesusar kunas uñacht'ayani. Ayunapxi, predicapxi, ofrendapxi uka. Ukampi Jesusax kunsiyati, kunas utji. Jan walt'äwi, q'añu. Ukat Jesús, jumanakax katar jakäwi sasa. Jumanakax kunaptati ukay arsupxam. Kunjamaptati ukhamaya. Ukansti jumax pachpa uñanayät sasa. Janiw nax sumäkti. Nan Diosas. Ukhaw intintirakïta. Jesucristoru necesita. Ukhaw katuqarakin, ukhaw katuqan. Fariseonakasti. Jesucristor jak'achasipxa. Jesucristo katuqit janich katuq. Anka. Uka fariseonaka Jesucristor katuqapxit janiwa. Jupanakasatun sapxarakipi. Ukat Jesusax sarakin. Jumanakasti kataripxtaw sasa. Uka diablopi. Uka Satanás uka. Jiwasanaka inasa. Inasin mayakisan Tatitumpi. Janiw chuyma inas utjarakchiti. Kunaskiraspacha. Ukat Babel allkham. Ina jach'aki. Wali suma inas uñtäwi. Iglesia mantan ukhamaraki. Janchin wali sumarakichi. Ukhamaxaya. Tatitunipi irnaqkitixa. Tatituni irnaqkiti. Inakiwa. Janipi walikitixa. Aka waliq miseriaki ukhama jakax. Janiw kuntik sirukiti. Ukhamaxaya. Mä iglesia jach'a. Walja jaqinakaraki. Daiskti. Qawqha mara suma. Walja maraw sararakti iglesiar. Wali jach'araki wali suma. Kuna walinak taqi kunat ayunapx ukhamarakipi. Juchanïtati sana, juchanït sapxipi. Juchaniti, juchanipi. Tatitut jitanch utji ukanxa. Kawkharus ukat saranix. Infiernoru saran. Kuna maldición ukpi katuqarakinixa. Uka miseria jakki ukhama. Tatitux katuqan, uka Torre Babel uñjkan, ukas kamachis Tatitux. Q'alpi jupaxa tatäna. Jupax mä yakiñ munapxana. Jupanakani maysar, maysar sañ munapkarakinti. Jupanak wali sum ch'am tukuskasa, ukat jupax wali sum utat lursupxarakin uka torre jalluk. Janiw Tatitu utjiti, janiw utjkiti. Iglesiasan ukhamarakipakirakipï jiwasanakana. Inas faltaskchi. Jani sumakchi. Junaksi. Iglesiasti. Jupanaka kunasan sumapki, kunatsa. Sumañaparakipï. Inas faltaschi. Kunas iglesiasax, kunarus jiwasax wal sayt'astan. Chuymasanak. Kunaskirasi chuymasan. Tatitu, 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 Tatitu mä chuymaki. Tatitu irparakstani. Tatitux ukhamarakipï uk yanaparakstaniwa. Jupasti taqi consuelaskarakiniwa. Tatitur iyawsañakiwa. Tatitur kunas gustarakix. Aka jaqinsti iglesian trabajaskarakipï, manifestación luraraki. Ukhamaxay hermanonaka. Amén, hermanos. Ukhamaraki aka hermanxa, Tatitun arup ullaraskasa kipkarakinasa jumanaka. Jan Tatitu utjisti chuymasansti. Kuna yaqha, yaqha cosasnak lurañ muni, iglesian. Uka, aka, iya, sarnaqäwin kunjams munapx lurañ. Sumanaka. Uka janchin jall ukham. Iglesian ukham janchinpi munapxra. Ukham. Tatitu janiw utjkiti. Janipï walt'äwïkarakitix. Jan walikipï. Ukhamarakiwa jiwasanakaxa, mä uka Efesios qillqat thaqtapxama. Efesios qillqat thaqtapxama. Efesios qillqat. Jumanakasti Tatituna wawapanakjam. Kunas akan misturakix. Kamsañs muni, jumanakax. Kamsañs muni. Jiwasanaka. Mä kuns lurarakta. Nan utjarakiwa. Parlañaxa. Nan wawaxa iniyuka. Kunjamti parlt'all kipkakpi parlara. Na juparsa, ana ukham luramta sas. Jupax anatañatakipi parlxayaraki. Kipkak na kunjamti arstu ukham. Kipkakjamakpi luraraki. Uka wawaxa sunqu ukhamarak. Ni yatkchis ukham. Na ukham parlxañ anatañataki. No. Janiw, yatti, janiw, sasap sarakta. Kipkakpi saraki. Umax ukham wawamanakampi inach ukham anataraktaraki. Inach ukham parlapkarakta wawamanakampi. Ukhamarakiw. Jumanakax Diosan munat wawanakapäpxtawa, jupaxa kunjamäkitixa ukhamäpxarakimaya. Tatitun wawapanakjama, munat wawapanaka. Kunsti jutax iglesiaruxa, Tatitur munstaxa, munstaxa, iglesiaruxa, jumasti, pachpa, kipkak khitirus, jumax uk pachpa, ukhamañamax, khitita, Tatitutpi, kunjamäkiti ukham, ukat iglesiata. Ukatpi sirwan, kipkaki, ustipi, ukhamaraki. Munaraki, kipkaki, nar gustitu, ukhamarakiwa. Jiwasa mä misionaxa, Tatitun sirupasti, pastor uksupara. Jupax mä costumbrenipï. Ukhamaraki taqpach hermana, kipkakpï parlarakixa. Pastor jall ukham. Kunsman. Tatitun sirvupawa. Tatitu bendice. Kunsisa. Na ukhamaraki. Sirvu kipkakiraki. Tatitu bendicinsas. Ukhamarakiw. Kipkak luraraki. Kipkaki. Janis pastorakchi. Pachpakpï parlarakixa. Ukhampi. Yaqhip hermanonaka. Isipa ukham. Ukham corbata kuna, ukham rojo, ukham uchapxaraki. Basura mä saconi. Mayninaka kunjam lurkipkakpi jupanaka. Mä marka jall ukham uchasipxaraki. Ukhampi munaraki. Kunatsa ukham jupa pachpañ munixa. Jupax munarakiwa. Jupasti munarakiwa. Gustaraki. Kamsista Tatirurupana. Jumanakasti Tatituna pachpa munataw jupanakipkaki sasa. Jumanakasti pachpañama. Jumanakax Diosan munat wawanakapäpxtawa, jupaxa kunjamäkitixa, ukhamarakipxamaya sixaya. Tatin sirvipaxa, kunjams Tatitux. Jupanakax lurarakiw kuns lurix. Kipkakiña. Kuns lurapxi. Kuns jupanakax yatiqapxi. Juma kuns jumax akan lurtax. Kunas jumanakar gustaptam. Kunas jumanakar gustaptam. Tatitunchaxay. Iglesiax Tatitunkiw. Sirve, kuns jumanakar uñtaptax. Jan jamuki munktati. Jan jamuki iglesia, jan iglesiajamäkiti. Jani gustapktamti. Iglesia chiqpachasti, nastix saqaspit. Tatitun chuymapanipi. Tatitun munañap katuqapxaraktix, Tatitun munañap. Ukhamarak, kuns jiwasax muntanxa. Kipkakiña, Tatituna, Tatituna, kipkak lurañasawa, iglesiatsa, siervonakatsa. Jiwasanakasti, naka viajapxarakta, walja markanakaru sarapxaraktxa. Uka markanakansti, uka pastoranakampixa, kunsa, uka viajaskas mayqa markanakaru misionero uka manq' waxt'apxita. Kuna manq' churapxaraki. Na kuns manq'ta. Wali sumarakisa, wali suma. Kuns katuqapta. Ukham phayarak sasa. Ukhampi uka uñjasasti, uka autoridadanakaruxa, wali sum katuqix, wali sum manq'asta. Yanapt'arakipi. Ukham ist'arapxarakiw. Ukhamarak jiwasanakaxa, kutjasasti, kunsa jiwasanakaxa katuqtan, copiastanxa. Kunsa jiwasax kipkak lurtan. Pachpa manq'a. Na ukhampi utaxan. Wali sumta misti, suma jall ukatpi invitasipkara. Ukpi autoridadnakari, pi. Kunatsa jiwasanakax imittan. Kunats kipk lurtan jiwasanakax. Uka gustarakipi, wali sumaxay. Wali suma yanaparakipi. Ukhamarak, uka Efesios, ukasti, jiwasax ullararaktanxa kamsisa. Jiwa, kamsisa. Jumanakax Diosan munat wawapanakäpxtawa, jupaxa kunjamäkitixa ukhamäpxarakimaya. Munasiñan jakapxama, kunjamatixa Cristo Tatituxa munasistu ukhama. Jumanakaxa, jiwasanakaxa laykuwa jakañapa apt'asi mä wilachat uwijar uñtata Diosatak suma k'ajkir ofrenda luqtawayi. Ukhama, ukhampis, kamsaskis. Sarapxam, munasiñan jakapxam. Kunjamatixa Cristox Tatitux munaskitu ukhama. Jupa jiwasa layku jakañap apt'asi mä wilachat uwijar uñtata Diosatak suma k'ajkir ofrenda luqtawaraki. Ukhamarakipi juk'at juk'at katuqarakixa. Tatitun munasiñapa katuqaraki. Kunjams jupaxa uk kipk luran Jesucristokam. Mä sacrificio. jakäwip churaraki, kipkakiraki. Ukham jakaskasti, Jesucristoxa jan jupax fracasiti. Jesucristox janit wal lurki, jan ukasti Tatituwa wayti, Tatituwa apti. Kunatixa uñjapxpan aka mundun. Ukaw Tatitu bendeciraki, kipkarakiwa. Mä iglesiaruttaxaya katuqaskasa, Tatitun munastañap katuqaska. Mana, mä kipkaki. Kuna, Jesucristo, Tatitur pachpa. Jumax sufritati, fracasatati, aptatampi. Tatitu taqi bendistama, janicha. Ukhama hermanonak, amén. Kunats jumanaka kipk jan lurapxta? Kunats jan jumanaka kipk lurapta? Kunats jumanaka jan uk lura? Yatipxtat jumanakaxa. Satanás engañaraki. Janiw sumaktati, janiw sumaktati. Maxa sufrita, max perdirakitawa. Jupax engañarakipï. Uk ist'askasasti, Satanasan arup ist'asasti, iglesiarutaskarakiw. Ist'arakipï Tatitun arup, Tatitun munasiñapa. Tatitun khuyapt'ayasiñapa, uñjiw. Kuns ist'i. Mä kayum ukwar uchamti iglesiar. Mä kayuma maysar, mä ayna anqaxaru, mayasti manqharu. Janiw mä purtitawa sas. Kuns uñji. Tatitun suma, taqi kun uñji. Ist'iwa. Satanasan arup ist'i. Juti. Kunjam saki. Kun saki. Tatitun pachpti paxa lurañ muni janiwa. Mä mara, pä mara, phisqa mara, 10 mara, 20 mara, 30. Janiw uñjañ puyrkiti, Tatitun kunatix, Tatitu uk pachp lurañ puyrkiti. Janipi Tatitun kipk luriripäpkiti, jan ukwasti. Jupax supa pachp, jupa sapa ukhamaki. Supa, jani kamkiti. Jutarak iglesiar. Kamsis kimsirin. Jumanakax Diosa kiripxstaxa, janiwa utjañapäkiti wachuqa jucha lurañanakax, kunakasta jan wali lurañanakasa, ni mich'asiñanakasa. Como. Kunasa, jumanaka ullarasin kunatix cristianski ist'aptati, kamsañs mun uka cristian saña. Mä cristianotati, mä cristianotati, cristiano kamsañs muni. Jiwasanakasti pachpa Cristo lurki jall ukham qhispiyata, kipkaki Jesucristokam ukham jakañasaw. Aka fulanasti amigosaw, jupa cristiano. Jupan Jesucristo jakisasa. Jani jupax ukham. Kunjam saki. Jesusan jakäwip. Ukat jupax cristian sata. Ukapi chiqpacha kuna cristianoki ukax. Iglesia utjarakixaya nicha. Jiwasa cristiano ukhamätanxaya nicha, ukham parltanañ. Mä cristianotati. Mä cristianotati chiqpachapini. Uka Hechos ukhamaraki parlaraki. Uka aputpakunasa cristiano. Tatituna kipka lurañataki. Jesucristopan jakäwipana luraraki. Ukhamaraki jan walt'äwinaka, kuna q'awchirasiñsa, chuqch lurañanaksa. Janipi ukham lurapkarakitix sas, pusirin kamsis. Jan mä p'inqa arunaka parlañpxamtini, luqi arunaksa ni inach'usa sawkasiñ arunaksa aka kasta arunak janiwa wakiskiti arsuñaxa, jan ukasti Diosaruwa yuspajarañasaxa. Jan kunasa jumanakampix maychasipxamti. Jan jumanakax chuqch luriri, jan wali parliri ukham. 8 kamsisa. Jumanak ullarapxasmati. Nayrar jumanakax ch'amakanwa jakapxayäta. Nayrax jumanakax ch'amakan jakapxayäta. Ukampis jichhaxa Tatitumpi maychasipxam. Qhanawa jaktapxta. Ukhamaraki qhanarakiwa jakapxäta. Kamsañs mun ch'amakana. Kawjan sarnaqayätana. Ch'amakanxaya. Ukham sipï, ch'amakan jakayätana. Jan wali luräwinakana. Jichhasti kamsisa. Jichhasti jumanakasti qhanäpxaraktawa Tatituna. Ukat, ukham ch'amakan parli, mayasti, arsuwisti, jumasti qhanawa sasa. Uka qhanasti khuyapayasiñawa chiqa kankaña ukhamarakiwa suma jakañwa utt'ayaraki. Ch'amakanakan jan kunas sirvipxamti, lurapxamti, sarnaqapxarakimti. Jan ukasti uka jan wali luräwinakatxa qhanaru apsupxam. Jan walinak jan lurapxamti. Jan jumanakax ukankapxamti. Uka kawkhana. Uka ch'amakana. Jan ukatsti. Kuns lurapxam sisa. Apanukum sixaya. Kuns parlañ mun pastora sasa, aka aruman jani intintiñ puyrkti sasa, kamsañch muni. Nasi jiwasax Tatitun munasi. Iglesian as, kunasa, kunasa. Kuns kamsañch muni uka jumanakax maysar apanukupxam tuqiwinaka. Jiwasanakasti, iglesiansti, kawkhansa sarapxi jupanakax. Ch'amakanpi. Kamsis. Kamsis aka ch'amakat parlaraki. Kunas ch'amakan luräwipax. Jupanakax jamasan luräwinakap arsuñas p'inqasipxänwa. Kamsañchma. Uka ch'amakana. Jamasatak sarnaqapxa. Janipi qhanan sarnaqapkiti. Kunas iglesiar jutapki ukkhaxa, yaqhipanakax wal uñch'ukipxaraki. Kawkharus jupanakax may uñch'ukipxixa. Aka amstanti jan ukax kawkhancha. Kawkhansa jupanakax. Jani yatkiti. Amukipi. Uka ch'amakäwiki ukatpi ukan sarnaqapxaraki, jani Tatitunkiti. Jumanakasti, gustaptam jumana, janicha. Kunats uk luri, jamasata. Ch'amakankiti, jani ch'amakan. Jani participkiti Tatitu, jani Tatitunkiti. Kunsti iglesiar jutixa, kun jan walt'äwinjixa, iglesian. Como hermana, inas uka hermananakaxa, wal uñch'uki. Jupa tuq jan walinak parli, kawkhans uk luri. Kawkhans uk lurixa, jamasatakpi. Janiw Tatitunkiti. Kunas mejorax. Kunas mejorax. Max apanukum sixaya. Kuns lurañamax jumax. Apanukuñ. Tuqiñamaw. Iglesian. Ukapi Tatitunkix. Ukham lurama. Tiwk lurataxa. Kamachansa. Ukampis kunapachatix taqi uka jan walinakaxa qhanaru uñstayatächixa, taqi kunasa qhanawa yatisi, qhanampisti taqi kunwa uñjasi. Ukhamarakipi, hermanonaka. Ch'amakanakpi lurarakixa. Nati jan walinak iglesian paski ukanaka. Janipi Tatitunkiti. Kunas mejorax. Qhanana. Uka apanukuñarakiwa. Tuqiñaraki. Ukhamanaka intintiptati. Kun ch'amakan sarnaqapta, jan ukax qhanancha. Qhanancha jumanaka sarnaqapta. Intintiptati, kuns lurapta. Max apanukum sixa, tuqinukam sixa. Mä, kumtumaxa. Orgullosutawa, jan waliyktat sasistamti. Jamasatak tuqtama. Mä orgullosutawa. Jani Tatitunkiti. Mä maldición katuqat. Kunats ukham jakta sas. Kunas. Aka. Tatitu, taqini uñjtan, ay, kunjamti tuqkipasa, yatipi. Kwa. Ch'amakanakpi lurar. Yattati sas, ukhama. Ukham ukham yattati sas. Aka iglesian ukhamaraki pasas. Kawjansa, ukapas. Ch'amakanpi. Ch'amakan. Janipi participkarakiti. Jani Tatitunkiti. Satanasankarakiwa. Satanasa kuns luri. Aka jaqiru. Ukasti kuns lurayax. Tuqiñaw. Parusti amuyañarakiwa, ukaw Tatitunki. Qillqataxa. Kamachis, kunasa, tuqi ukaxa. Ukampis kunapachatix taqi ukaxa jan walinakaxa qhanaru uñstayataxixa, taqi kunasa qhana yatisi, qhanampisti taqi kunwa uñjasi. Taqi kuna cambiawixaraki. Parlaskaraki. Proverbios qillqatax. Proverbios suxtiri, suxta, jalja t'aqa, 23. Ullarapxañäni. Chiqpachansa, chiqpachansa. A ver, ak uñtanipxam, akhankiwa. Ullarapxañäni. Qhari tatachan ukax manq'acha utjaptam. Ullarapxañäniwa. Chiqpachansa ixwa arunakasa, yatichäwinakasa, qhanaskir lamparanxa, chiqpachanakasa, juma ixwa arunaka, jakanchuri taqitaki. Kunsti jiwasaxa, lishax jumaruxa, nasa tuqitatam ukax kunaw sis ukaxa. Jakawi. Qhispiyarakiw. Jan tuqkatam ukasti, kuns luri. Ch'amakana. Jamasanaki. Jiwayarakipi ukaxa. Jan wal luriw puriyaraki. Ukhamaraki jiwasanaka kipkakamakiskara. Jan walt'äwinaki inas parlarakchi. Ukhamaraki. Kipkakamakipi. Kans uk lurix, ch'amakan lurix. Jamasata. Uqhananchan ukax lurix. Kunjamas. Ch'amakan lurkasti mayjarupi sararakix. Qhanan lurix. Ch'amakasti. Qhanan, ch'amakan lurikwa janipi q'alpit uñt'apirakixa. Qhanan lurkikasti. Kunasa luri tukuyi. Jakawi, jakawi. Ukhamaraki. Iglesiar jutta jumaxa. Jumax sumti uñt'apitan ukax sum ch'apasini. Janis iglesiar jutinasa. Janin jumarin gustamta tuqiwis kunasa. Akam sis. Chiqatani chiqa. Jani sum intintkiti. Tatitun chuymipani sum intintkarakiti. Yaqhipanakasti iglesian tuqi ukasti. Iglesia tuqka. Jani jutañ munxiti. Uka espiritunsti wali, ajayn wali wawakirakiwa. Yaqhip hermanakas mayjarakipi. Janin guskituti. Janin guskituti. Kunawrkamas nawk ist'ax. Sapartu ist'ax. Jakawi, jakawi sas, kuns munta. Kuns. Qawun. Juk'amp, juk'amp jak'achasisa. Mayjaraw jakapxaraki. Kunati jan utjki ukan jakapxaraki. Jan tuqiwin, kawkharus sarix. Kawkharus sarix. Ch'amakana. Khitirus ukham ch'amakan jakañ gustaptam. Janipi uka tuqiw utjkitix. Aka iglesian utjarakiwa. Kawkharus sarapxi. Uka mä k'uchunkanakakipxarakiw ch'amakana. Jampi walikitix. Chay ukpash ukhankaskarakiw. Kunas juparustix qhana, jupanakaw tarakipi. Tarakiw. Qhanaruti. Ñas tuqchuyta. Nax necesitwa. Ukanaru jakawi churitana. Tarakipi. Tarakiw. Tatituw irnaqaraki. Aka jakawipan jupari Tatituw irnaqaraki. Kunjamti waxsax arstanxa. Umax seminariosa jak'achiñ purirtatanicha. Janina purirkti sas ukhamati khatatipta. Kunsti pastor jak'achisipta ukhasti. Ukhamaraki misionerar. Kunjamapta samanaka. Jutañ munaptat janich jutañ munapta. Jutañ munaptat janich jutañ. Jutañ munaptati. Kunas jut nayara. Kunas sas jak'achasi. Kunatsa jan uk muni. Satanás yatirakiwa. Ch'amakaw gustaraki. Jamasataki. Lishmanqhana. Akarupi uk tintjañ munarakix tinkuyañ. Jan saramti. Tuqipxatama. Ch'amakanaksis. Jamasataki. Nawti parltana allkhama. Janchis wali suma jaqirakiw. Wali suma jupax, wali suma jupax apnaqäwipax. Janipï Tatitupan jakäwipan utjkarakiti, jani Tatitu irnaqkiti. Ukhamaxaya. Kunas mejorax. Kunas mejorax. Jakäwi. Qhanana. Qhanana jakäwi sumax. Iglesian uñjki ukax. Jan Tatitunki jakäwixan sarawa. Qhanar sara. Iglesiar sara. Pastorar. Nar tuqitana. Nar katuqakiwa. Nara. Jakäwi churitani sas. Ukhamaraki hermano. Amén, hermanos. Ukham thakapxarakta. Ukhamaxayanicha. Ukham qillqatatanicha. Janich sum intintkarakta. Kun jan jumax saramt'iski kunarus. Ch'amakanakaru. Jan ukar jumax saram, jumax janiw walïkanti. Kun luramsis, satansa. Kun luramsisa. Ofrenda jumax suma. Ukham jumanakar parlxaptama. Suma. Tatinarpani. Kun luramsisa. Tuqimsi. Tuqimsiwa. Ukaw jakäwixa. Ukhamarak iglesiana katuqaskasasti. Mä chuymaki iglesiampi sarasa. Uka iglesian wali faltaski. Khitis jumanakar tuqiptam. Khitis tuqiptam. Jani tuqirima utjki. Hebreos qillqata 12, jalja, t'aqa Mayat nayraqatar ullariñän, ukatwa jiwasanakax walja iyawsañäni jaqinakampi muyuntatan, kunatix jark'istu, ukaxa maysaru apanukuña, ukhamaraki jiwasaru apankistu uka jucha. Ukatsti ch'amanchisisinxa jalañäni, kunatix nayraqataru jalapxañäni ukhaxa. Uka jan walt'äwinakax purinirakiniwa. Uka testigonakjam kunjamtix nayraqat jiwasat nayraqat jutarakchi, kunatixa kun qhispiyañs sarnaqañäwiki ukampi. Jiwasanakasti apanukuñäni, kunatix jan walt'äwinaki uka juchanakatsa. Jiwasanakar apnaqañ munistu uk apanukuñän sas. Kunatix aka Tatitun jakäwipan sarnaqäwisansti, kunaw purinsisa. Kunas purinini. Wali jan walt'äwi. Jucharaki. Apanukuñäni sixaya. Kunams apanuksnax. Kunjamtix jiwasa apanuksna. Q'umachita nis q'umacha. Uka Tatitun evangelio apaskasa. Testigosjama allkum kipka. Jiwasat nayraqatsti. Kunjams jupanak lurän uka. Payirintkamp sisa. Sax uñtaniwa jupatwa iyawsañasa juti, juparakiwa uka iyawsañansa phuqhachani. Jesusasti cruzanwa t'aqhisi jan uka kasta jiwañaru y p'inqasisa jupaxa yatisinwa, ukatwa t'aqhisina qhipürunxa kusisiñ jakañataki. Ukatsti Diosan tronopat kupixaparuwa qunt'asiraki. Ukhamarakiw Tatit Jesucristoqiwa, kuntix jan walt'äwinaka ukanak taqi kun juchanak jupax q'ipxaruwaraki, jupax q'umachitanich q'umacharakiwa. Jumanakax katuqapxtat kunjamti jumanakax apanukupxatku jan walt'äwinaka. Jumanak kunas apanukupxäta. Tatit Jesucristo uñtaskasasti. Ukat Jesucristo jiwawayi jiwasanak layku cruzana. Jupaw q'umachawaraksta. Taqpacha uka sum jiwasanakaru tukuyawaraksta. Kunamtix Tatit churki uka thakina. Jumanakaxa amuyapxama Jesusana uñtäwipatxa jupa jucharanakaw amparanakapanwa jupaxa wali t'aqhisina uka layku. Jumanakaxa janirakiwa kamsisa. Uka tuqsiñanak suma armxarakitatsa. Kamsisa, wawa. Jan jumaxa, kuntixa Tatitux yatichim munkstam ukanakxa. Kunasatixa jumaxa, kun tuqisiñaw misturakixa. Kunawsatixa Tatitux wasax uñjtan kunas. Tatitun arupanakapaskasasti. Purinirakipï, kunas purini. Qhariwirakiw utji. Kuna jan walt'äwinakinas purinirakchi. Kunawsasa, ukax jalaqti. Kuna horas qhariwi purin ukax. Phisqarinkamp sisa. Aramt'asipxtawa kuntix Diosaxa wawanakapxarjama iwxapxtam ukxa. Akham si qillqatanxa. Nayaxa wawaxa, nayan wawaxa, jan jisk'achamti. Tatitux chiqpachawa, janirakiwa mayt'asimti, kunpachatixa chiqpachan ukhamasa. Kamsis Tatitun arupana. Suxtirin kamsis. Suxtiri ullarapxasmati. Tatitux khitirutix munki ukaruxa chiqachiwa. Khitinakarutixa wawapatjam katuqi ukaruxa mutuyarakiwa sasa. Khitinakarutix, khiti wawaparutix munki ukaruxa hasta chikut kun taqi kun churaraki. Kuns luraraki? Jawq'añkama. Juk'ampipi usurakiya. Juk'ampi. Khitirus uk luri, Tatituw luri. Jumanakasti, wawamarusti juma jawq'tati, tuqtati, saparatuti. Kunatixa jach'ax ukhapi chikutimpiraki jupax jawq'araki. Ukhamaraki jumax wawaxa churtati. Kunatsan jawq'ta jumaxa. Juman wawamat ukatan jawq'ta. Kunatsan jawq'i. Wawaparuk jawq'ixa. Yaqha wawaxa jani jawq'añ puyrkarakiti. Janich. Ukhamaxay. Kuna jan wawamakiwnat suma tuqta. Ukhamapi inakirakiwa. Khitirusa. Wawap munaski ukarupi jawq'arakixa. Wawaxar wali munata. Jani sum churkarakiti. Sum parlkarakiti. Ukatpi tuqiwirakipi utjarakixa, mi hermanos. Jani uka mä jawq'tati wawamaru. Jawq'aptati. Tatitun arupan kamsis. Ukhamaraki hermanonaka. Jumax katuqtat qhispiyatätati. Ukatsti jumanakax jutapxañamaw iglesiaru. Qhispiyatachi, hermanochi. Kuns jupax katuqi, kipk lurix. Kuns kipk luri. Tatitutpi. Tatituwa tuqiraki. Ukatsti jawq'araki. Juparu. Janiw jupax munkiti, fracasñapa nada. Iglesia tuqinkitis tuqispa. Ukhamaraki kay Gregorio wawampax kankiti. Jumanaka wawaniptati aka iglesiana. Khitirus tuqi, khitirus Lilian tuqi. Khitirutix munki ukaru. Janiwa upa anchhituti khitix. Khitis iglesian tuqini. Mä chuymakipi Tatitump kipkaki lurarakixa. Mä chuymaki. Janiw jumanak wawapktati, jan wawaki ukanakax, janipi kuns katuqkari. Khitis katuqaspa. Tatit kipk sarnaqiri. Tatitump mä chuymaki. Mä chuymanitaki, ukat luraraki. Janiw muntsas ukata. Wawaxakiti kuna lurasas. Jan ukasti khititix mayak chuymachaski Tatitumpi ukasti tuqitaraki uñjasi. Uka maysar maysar jawq'ataraki uñjasi. Wali, jawq'atarakipi. Mutupxamay Diosan chiqachäwipanxa. Jumanakaruxa wawaparjamawa uñjasipxtam. Ukatsti awkipan jan chiqpach wawaxa. Diosatixa jumanakaru jan chiqachapkätamxa, kunjamatixa awkixa wawanakaparu chiqachapki ukhama, janiwa chiqa wawanakapaxa. Jumanakax qhispiyataptaxay. Tatitu, chuymapa jumanaka, mä chuymak jumanaka sartapxätasti. Iglesian ukhamaraki. Kunayam tuqiwinaka utjchinasa. Tatituwa bendición taqi kun churarakstu. Yuspagaras Tatitur. Tatituw irnaqaskisas. Kunasti uñjtanxa. Kawkhat participarakixa. Ch'amakana. Uka Satanasankaraki. Kuns luraraki. Max tuqitatam sixayanicha. Uka ch'amakanak sarnaqaskakchi ukasti kamachis. Ukat parli, parli, janipir ist'aski ukasti. Uka mä lawampinas jawq'anchi jallkumaxaya. Jawq'askum. Kunstix katuq ukxa. Janiw desmayam sixaya. Kunats jan desmayam six. Chiqapiniwa. Tatitunupa. Tatitun hermanito. Como yaqhip hermanaka. Manaka. Jan jumax, jan jum chuyma llawintamti. Kun luri. Tatitun wawapata. Tatitun wawapata. Jupax wal munit Tatitu. Como aliqanchinakipkirasirakiya. Janipi jupanakax sipkarakitix. Ukhamacha, akhakamawa jiwasanakaxa Tatitun arupa ullararaktan. Oración Tatituru oracionamp makhatarakiñäni. Urapxañäni. Tatitu, Aka arumana, ist'askasa arumanaka. Kunatixa uka Torre de Babel ukat ist'askasa. Janchin nanakatakis wali jach'arakipï. Wali suma. Ukhamarakiwa jupanakax uka mä chuymak sartañ munapxarakïn, janiw jupanakax jalkt'ayatañ munapkänti, wali sumjamapï uñjasirakix. Ukan Tatitur irnaqan jall ukham, kunawsatixa jumax Tatitu, uñjta, jumax saraqanisinsti, janiw kunas utjkänti Tatitutxa. Jawli jayankän Tatituta. Ukhamaraki. Kunatixa uk maysar maysar jumaxa apanukurakta. Janchin inasa wali sumarak kusistarakicha jall ukhama. Tatitux kamsisa. Jan jumax ukar jutamtsas. Aka jan walinakana. Inas walirakichi Tatitu. Ukhaman Tatitux janiw irnaqkanit. Kunas mejorax sasa. Qhanan sarnaqäwina. Ukat, ukanak apanukum saraktawa. Chuymamampi Tatitu. Kunawsatix uka iglesiax uñjaraki, jan walt'at uñjaraktanxa. Ch'amakan apnaqäwipanaka. Juk'amp sum sartañatakisti. Jumaxa uka tuqitatam sixaya. Taqi kunaw cambiarakin Tatitu. Jumasti jakaw churapxarakitäta. Ukhamaraki. Tatit nayraxan mä chuymaki. Jumamp sartañataki. Tatitu, suma sarnaqäwi. Juman kunatiw urumäki uka, ukhamaraki iglesiat, ukhamarakiw walja tiempo kirasipxarakta, ch'amakanak kirasipxarakta. Chharm ist'askasti janiw ukham sarnaqañ munapkarakti jall ukhama. Ukatsti, taqi kunawa na jak'achasipxarakiwa Tatitu, sirunakatsa. Jakawix inasan walïkarakchiti. Jan chiqäkchiti inasa. Ukatwi, uka, kuntix mä munist ukat narux tuqrakist. Munasiña mä tuqiwa. Jupaw irparakitu. Ukat yuspagarsma. Nayasti aka iglesian miembrorakitu. Akhan Tatitux jakaraki. Ukham nayaxa katuqaskasa. Ukhamacha alasipkarak mä suma jach'a lugar, Tatitu. Jumax irpapxarakitay, Tatitu. Ukham uñjaskasasti mä colegio. Uka preciopasti. Ukat apaqaskarakiwa ukat ukat. Ukhamaraki nanakax alañ munapxarakta uka uraq, Tatitu, jumaw yanapapxarakitäta. Jaynas wali jach'arak nanakatak inas amuyasirakchi, Tatitu, jumay yanapt'apxitay, Tatitu. Nanakax munapxarakta jumar uñtasa sarañ munapxta. Ukhamarak, ukat Jesucristoxti juchaxana. Ukhamarak Tatitu, jumax taqi kuna ch'ikikankañamsa, kuna irpäwimsa churapxarakista, jumar uñtast Tatitu, uk amuyañataki. Ukhamawa Tatitu, juman nanakampïsiptawa. Colegiot inasa alapchi, jumaw churapxarakitä, Tatitu. Ukhamaraki chuymampi. Ukhamaraki alapxä, Tatitu. Qharürusti lurarakiñäniwa talleres ukanaka. Uka zonanakatakisa jumax Tatitu kuyapt'ayarakimay uka matrimoniopanaksa. Ukhamaraki sarañ munapta. Kunjam sumaxa irpapxitäta uka. Ukhamaraki jiwasaninakas ukaru. Ukhamaraki. Ukham mayak sartañatak juma mä chuymak jumampi, Tatitu. Nakasti apapxarakiwa juman chuymampi. Ukhamarakiwa uka miembropanaksa kirasirakïn. Ukham wali liykarakiti, Tatitu, jumax yanapapxarakitay. Jumaruw iyawsapxsma, Tatitu. Ukhamaraki iglesia juntukiraki. Tatitu churan. Ukhamaraki, Tatitu jumaw yanapapxarakitat, kuntimayipxsma uka. Yuspagarapxsmawa qullanaxa, Jesucristo tuqi. Amén.